Baristalıkta son günüm. Merhabalar, bir latte alabilir miyim lütfen? Latte mi? Abla latte yapmayı bilmiyorum da çay var, çay versem olur mu ya? Kremayı ağzıma sıktığı yerde patladım. Neden? Sütün yok mu? Süt var abla. Kahven yok mu? O da var abla. Tamam, ikisini karıştır ver. He tamam. Nesquik oldu ak. Bu ne be gerizekalı? Çamaşır makinesi. Neye benziyor abla, kahve işte. Ben de 2 saattir bekliyorum ne olacak diye.